2 dit bij Chocokata. Dan gaan we. 2. Iets. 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 Die. Sang. Iets. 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 Kom maar terug. Iets. Hier naartoe met je voorste been. Iets. Oké. Iets. Nog een keer. Iets. En nu met die voorste been hier naartoe. Iets. Iets. 1. Iets. 2. Iets. 3. En nu draaien. Iets. En stappen stoten. Iets. En terug.